Kayv́ng màyv́ng èv̀lnøng we shúngshø̀ng we vdè dvcì Rvwàng cèrìé. Bùnpò nò ngà ní nø shø̀m ní vlé dø California yv́ng kèní Texas State Fort Worth yv́ng svng tuq rashà. Yayv́ng Kristu taq vnvm pè ngvtzú pung rvm nvng vnvng ní nàtoshì nvng maqchø̀m yv́ng shvlá mvchá yøp ló nìnø, dvmv́n ló nìnø, tèkòmshìá mì nø yadø vshø̀m ní yadø vlon rashà rvtnø angní rvp svng gvzá jejú dømshìe, angní gø lvpshì we kagø tiqkàkà wedø zvngò we kvt nø Rvwàng cèrì mvmé ya wamà taq nø luq lúngshá tvné 50 jv́n dv́ngte wedø a lì kù íe. Dèní gø mvmé gǿ nvng dìngkàng pung zìrvm chø̀m taq mvngūshàì nø tiqdø v́mpà á mì taq sórí wedø dvmà nìnø nònggùn vzíké gø wa lon bøshá. Wervtnø yalòng nø nvmbat tiq baq íe. Tvn mèpvng gø té shvla dø Rvwàng cèrì kapàpà yà mung taq wa nø kadø baq gvray gvsvng í shvmán náò lùng namaq kaq gø shá dvzv́r taq sórí namaq kaq gø nònggùn zí welø̀ í dø angkvt angkvt wedø angmaqò hang sømlarì gø angmaq dvzaqshì we bv̀nlì tvràrì gø wedø angkvt angkvt kagvbù vhǿmrà taq zvng vnòe, angkvt angkvt kagvbù vhǿmrà yv́ng svng vcè leq lonnøng pà mvràe. Bv̀nlì yv́ng kèní lo ráì nø nìnbe nø gvzá mvjòr darì. คนนี้ก็ทำอาหารทุกวันทุกวัน ไปทำงาน La vgøn yamèn vgøn íe. Ang gø Chiang Mai rvgaq vl yàng we Malaysia tvrà rà American mung tuq ráì. Ang gø gvzá dvzaqshì nø nøngmaq svng gvzá dèkòm nø dèbang íe. Inìnø. Shvngbe svng pà mvrà íe, Chiang Mai rvgaq ènøng we Rvwàng cèrì gø. USA móng a lì we Rvwàng cèrì. Bv̀nlì ó chvmó nìnì nìrvm vshvtlv́m wa íe. Nìgø nøtnvm vsà mì. Tø̀ntì nìnø nvmá gø tasvng tale nvng bv̀n zíke nø vhømlv́m angni gø gvray laq wa daqò. Dvkvt nø kayv́ng tamóng taq dvzaqshà nìgø gvray shóngnøt dòng taq tiqmòng tiqnøt vzø̀ we nø tasvng tale nvng bv̀n zíkeí wa nø lvpshì mvyǿnge. Shvngbe svng pà mvràe. Ngàmaq yv́ng e a lì we svng rì gø Rvwàng cèrì gø shvngbe pà mvrà íshàe. Nàmaq we yv́ng e, chø̀m yv́ng e nø we Rvwàng cèrì gø pà mvrà. Kèní nø we svng lv́mshì gø le. Ngàmaq í gø nàmaq svng gvzá nø nìe. Iwe wedø nàmaq gø shadòng vdè zaqshìnøng. Tiqni laq hø yò. Pà mvràe. Pà mvrà. Dèní nø vnvm pè dìngkàng pung zìrvm chø̀m yv́ng tuq rashà, yayv́ng nø dúzìò. Bùnpòn dvmv̀n we íe. Koyv́ng nø pung zìrvm ní nøngmaq v́mlv́m v́mpà shvmú lé yayv́ng. Yadø, yalòng nø pung zìrvm chø̀m angkàng pè íe. Yayv́ng nà toì nø Rvwàng cè mvmé gø. Yadø dvkømshì rashà. Yamè nø kaqshì íe pà mvrà, Chiang Mai cèrì íe pà mvrà íe. Pà mvrà íe, Chiang Mai cèrì íe. Akvt nø lò. Nà bø̀ng èshø̀nshì nø pà mvrà íe. Dvngshìn rvm ngà le. Dvngshìn rvm íe le pà mvrà íe le. Wekvt nø kuyv́ng nø dvkø̀m pungzìòng íe le, yv́ng màngí gv̀mpà shvmú le yayv́ng. Rvwàng cè yadv́ng tèkø̀m rashà rvt nø dvbùì taq sórí. Yadø mvngūshàì we í le. Shini, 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 leng bø̀ng la. Lo, okay. Shvngbe svng pà mvrà we. Shvngbe cèrì gø gvzà, svng shashà gvzà, nvpnvp cèrì gvzà tuq yà ngà taq tashì. Tuq mvlún bishà kà íe. Tuq nø mvlún bishà. Shvngbe svng mvrà. Dèyaq nø pung zìrvm chø̀m taq. Wedø nøngmaq tiqdø mvngūshàì nø v́mpà á mìe gvzá. Gvm dø pung zìrvm mò, pung zìòng ní wedø køt bǿà lò. Yayv́ng ò pè nø døngkàng bung zvrvm íe, mèpvng pè nø dvngshèn rvm íe, ku nvmbat vshø̀m pè wa pè nø dvkø̀m pung zì ong, wekvt pvng yv́ng ngamshì long mè nø, vkur, gø̀mrø̀ng kur í, íe. Gø̀mrø̀ng kur, wekvt nø, ya shvnvng yv́ng rong mè nø duzì, wekvt nø, ya mè nø bunpon, karvgaq kèní dam ráì mvmshá, ya yv́ng kø̀m. Nø yadø, vmpà tiqdø mvngūshàì nø a mì we le, Chingmai cèrì gø yv̀ngnøng nø. Nøngmaq svng gø dèdvmshá, nøngmaq tiqdø yadø vmpà mvngūshàì dø tiqchá namaq gø vmpà tiqtaq taq mèngūshìnøng nø. Vrvm mvrá we, vleq lónøng. Nøngmaq gø yayv́ng American mung Fort Worth wamà taq yayv́ng Rvwàng cèrì gvzá luq dv́rshà rvt nø tv́ngshaq dvbùlv́m íe, gvray gvsvng kaq oqà íe. Yayv́ng a lì rì nø pvné pvngwàcé rvzé íshàe ó, íe ó, pvngwàcé rvzé. Vní myuq yv́ng Fort Worth wa tø̄ò we tiqzàng we kvt nø Dallas wa tø̄ò we tiqzàng yv́ng kèní dvkømshàì we íe. Tiqkvt nøngmaq gø pamvra wà ráì íe le. Kagvbù kòmè yv̀ng dánøng yó. Lo pamvra.